God's plan is to live in His promise. Varivarāwui plan chiva ithumwui kachihān Varivarāli leida, katang makhavai mirin chi samphangluira da chihānda, shitsangda, Khristali ringrumda okthui khavaina. Varivarāna ithumli ngashit kahaiya awui promise, ana ngashit kahaiya awui promises chi ithumna claim sālaga, ithumna samphanglaga, okathui hilila samphang khavai, okathui hi kānshok kahaiwui thili kazingram chilila chi samphanglaga ithum ringkhavaiwui vang nali ili okathuili ringkhangasakna. John chapter 16 wui verse 33 li, ina nathumli hānghaira, iwuili nathumna chingri kahai samphangra, okathuili nathumna kachot kachāng samphangra, kha ningai mathānlu, ina okathuili yuihaira. Varivarāwui promises claim sālaga ringda khalei athumbingva, shitkasanga mibingva, mirinli ringkaphā ringkashi samphanglapai. Circumstances chiwui lungli maokthuimana. Circumstances, situation chili handle masāngasakmana. Kala shokda khalei china ali maram sāda ningtangmang ngasak kahai, ngachee ngasak kahai, wukkhanang ngasak kahai, sipha ngasak kahai mirin pa chi maringla. Jeremiahna hānghai thāda, nawui mirinli nali zakkashi sākhavai maningmana, kha kaphā sākhavaina. Nawui mirin chi sheishi ngasak khavai maningmana, kha akhama nali ringkaphā mirin chi samphang khavaina da ngashit kahai thāda, ithumna Varivarāli seihā sāda poda leikha, ithumna Varivarāli chikathā atamlila ithum hamsangda Varivarāli ngakaoda leikha, situation china ithumli control sārarmara. Kha situation chiwui lungli ithumna overcome sāda, oh, hithālala phai, thākha ara hi sāra, phākhavaina da ithum positive sālāk eina machukkhuida ithumli pheikar ngasaklu chi. Kongluihaida, i kongluihaira da kasai kha mapamluila, kha konglui kahai chiwui eina nganingkāda, sāmathākhuida makhao kahai chi kathāndalaga mitkhuilaga zatlui kahai mirin chi china. Vareshiwui mirin chi chilāka. Varivarāli shitsangda chihānda, Varivarāwui plan, Varivarāwui purpose chiwui lungli kharinga mirin chi chili kahāngna. Chiwui vang eina, aja ithumna chotda leisālala, khanangngai sālala, ithum siphada leisālala, mirin chi china tanghaira mada maphaninghaila, aja okathuili khanangda maikashi samphang sālala, akhama iwui mirin Varivarāli samkaphang chitharan, Varivarāwui mangāli khanganing chitharan, ina phungkahai, khanangkahai kachot kachāng saikora hiwui vang, kala khamathā ot sākahaiwui vang, khamashung mirin hi ringkahaiwui vang, sokhami samphangra, maikhayā samphangra. Okathui hili chotda khanangda leisālala, machotluimara, makhanangluimara, masiphaluimara, chara katādala maleiluimara, chapkhangachādala maleiluimara jiakha, the Bible na ngashit kahai hi ithum mamalaihaisa. Nawui mirinli ajawui situation hina nali wukkhanang ngasakda leila? Pheisā maleithuda na khi sāoshikhala da malung ringda leila? Nawui katam kashi ot mangā makhuipaimada kathāoshikhala da ning kharikda leila? Ila ning kharika. Ila ning kharikda lei, khi sāoshikhala da. Kha Jishuna, ina okathui hili yuihaira kho, kachot kachāng samphangra kho, thālala ning mateolu, mathānlu, ringphālu. Khiwuivang khala, okathui hili ina yuihaira. Nathumli ina mikahai, chingri kahai chi enjoy sālu. Nathumli ina promise sākahai, ngashit kahai chi, chiwui lungli nathum okthuilu, nathum ringlu da ithumli hāngmi kahai tui hi ithum mamalailāksa.